Ini ang istorya kang Dimalas na si Paikulas. Mati-mati niya da ang kadimalasan da baga anong buhay niya da ito tagrabe na da ang kadimalasan niya. Nagtrabaho da siya sa Manila mga pangga. Sarong simana sa na da siya sa Manila, tanggal tulo siya. Nagkaigwaman da siyang girlfriend mga tugang bata-bata. Nag-break man sana. Kaya ngunyan ini si Paikulas, dahil na kayang bulong ang kansyensya, asin kan lohikaan sa iyan na problema. Dahil na dawa sa na doktor siya magduman. Dahil na yan mabubulong kan paracetamol. Bagaman, paracetamol. Kwarta ang kaipo talaga. Tamayin na talagang bulong ang kadimalasan mga tugang. Kaya pinagmarahay ni Paikulas alias Dimalas na mag-rani na siya sa doktor sa kwak-kwak. Itong No. para sa tigwar, manghuhula. Yeah. Nagduman siya mga tugang sa manghuhula, nagpahula siya. Pag duman niya sa harongkan manghuhula, mga pangga, nagkatok siya duman sa harongkang manghuhula. Nagsimbag sa manghuhula duman sa laog kang harong. Si Isayan. Nadisganar na si Paikulas. No. Manghuhula, mahapot ka kung si Isayan. Matubod ka pa man daw kang panghuhula kaya kung nagkatok day mahulaan. Pero syempre, dahil no choice na si Paikulas, talagang kay pa niya magpahula. Sabi ni Paikulas, Madam Manghuhula, gusto ko pong pahulaan sa inyo. Grabe po kay ang kadimalasan ko. Ano daw tabi, Madam Manghuhulaan, maray nindong maipapayo sa kuya. Sabi ni Madam Manghuhula, ay Paikulas, ang sa emong buhay medyo masalimot, asin ang sa emong kadimalasan, dapat mong iwasan, tangani na maglawig pa ang sa emong buhay. Asin, ang nahihiling ko sigon, digdi sa kuyang makintabon, nagkikilyab na bolang kristal. Ginurugo, kinalo kago na bolang kristal. Ang ikakagadan mo, mayong iba kundi ruwida, gulong. Iyon ang ikakagadan mo. No. Ang payo kan manghula, sabi kan manghula, Paikulas, mag-star ka sa bulod, sa harayo sa tinampo. Tanganing de ka madali kan gulong kang ruwida. Di tinubod ito ng Paikulas, nag-star da ang mga pangga sa Mount Isarog, sa tuktok. Magayagaya na ang pagbuhay niya duman, nagduduyan-duyan siya sa may puong kang mangga. Kumusta kang sa sobrang kadimalasan pa ni Paikulas mga pangga ta may uminaging eroplano, mahulugan siya ng ruwida, gadan. Pagkadimalas talaga. Ngunyan kan gadana da si Paikulas, tinamaan kang ruwida kang eroplano. Kan pasakat na daso kalag ni Paikulas sa langit, tinamaan naligis pa na kay eroplano. Grabe ka di malasa. Salamat Estraelito Edora sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?